Hei, ti! Ti! Pam ti'n edrych mor ddiflas? Nes ti anghofio anfon dy ffurflen enwebu ar gyfer Gwobrau Ysbrydoli Addysg Oedolion? Wel, paid poeni mwy achos mae'r dyddiad cau wedi symud. O, ie'n wir fy nghyfaill cywir anghofus. Mae gen i tan awr hyd ar 20 o Chwefror i anfon dy ffurflen enwebu. Os ydych chi'n adnabod rhywun sydd wedi newid ei bywyd drwy addysg oedolion, yna brysiwch i'w henwebu am Gwobrau Ysbrydoli Addysg Oedolion. Mae pawb a gaiff ei henwebu yn derbyn tystysgrif enwebu, felly hyd yn oed os nad ydyn nhw'n ennill mi fyddan nhw'n gymaint wrth eu bodd ag oedd fy hen ffrind Glanfil. I gael mwy o fanylion, ewch i www.learnersweek.org.uk. Gwobrau Ysbrydoli Addysg Oedolion. Cewch eich ysbrydoli!